Mana Irakiza Florine, uremera kwabirwa n'umusore Warugira Amosi bakubere umugabo w'ushe amategeko? Yego cyane. Nyamara ntabyo yumvise. Yego cyane, ndabyemera. Mwe mwamwumvise umugabo? Yego cyane, ndabyemera. Turemeje icese ko babiranye mu mategeko. Mgeni ni gute? Mimi nitwa Farama. Ngiye anje baramunda kandi si ubu banza mutangamwe. Nawe nyine. Afete diko bayahaga yabivuze neza. Mu bisanzwe iyo umupasiteri bamuhamagaye kugira aje gusenga, uba umutesheje gukora ikindi gikorwa. Rero raba unyarutse kubera urabona. None uca ugira ko ubunyene ni Oya, nyarutsa niruke mu gikorwa. None uca ugira ko Hageze chéri ngo hano. Abanza nze. Rega si urumogi, je mfise umugore mwiza. Ego sha. Umwe ehe mwamubonye. Wow. Norasike ntibakunda kukavuga ngo igitangaza c'umugore. Ubundi urya n'igitangaza kuri we. Wow. Igitangaza c'umugore nuwo. Erega iki kimetimeti urabona mvugisha ukuri. Mugeni sawa. Sawa. Kera narinze ati none je naraba amahera turonka akazi dukora aba none aha je nozana nk'umugore kweri, ariko Norasike niwe twara tujyana ubwa mbere mu biganiro yohetse amabegi twese twafata taxi mbonye arongoye nza mbona rose n'umuduga ariho ndavuga ati "Ah, arongora icamamare." Kandi rero ca ndavyiga ko neza burya barya abantu muri solution couple Fanny Lavine na Norasike, abantu benshi babigiye ko kurongora b'abasitari tubivuge. Abantu benshi bararongoranye kubera babonye ijya couple irongoranye, kuko bakirongorana bavuga ngo ni content bariko barakina, ariko ubu babanye neza. Iyo tugiye muri tournage bobo bari umugabo n'umugore bari hajya. Ego. Bavuze action zobona basomanye kandi biba biri mu rukundo. Bagasomana, mugiye mu gitondo bahejeje kunywa icayi bagasomana, mukaja mu modoka bagenda barasomana. Araturishije imibu, ndavuga ati Baraturishije weho imibu. diko, ndavuga ati Muga diko nkora nkaho uragize neza. Baraturishije imibuno no muhungu. Naravuze ati diko we birapfuma uza gushika usoma muhira naye nanjye nsoma ikibamba. Mahoro narongoye. Yarongoye mayeri. Warongoye rero aho. Aho ni sawa. None intererano y'isigi. Musigire na 10 rega Sigi muhungu. intererano none. Intererano? Oya, intererano n'ukuri. Y'isigi. Wow. Intererano je- Egera hano, egera hano. Egera hano. Yimpe. Ewe. Yimpe Egera hano kabisa. kamera ikubona. Intererano. Wow. Ariko amaye. Wow. Isiga je. Oya ni sawa. Uyu ni umukunzi wa mayeri. Wabonye umufana. Kamera ngiri. Iki ni Rega harimo ibitunguru nk'inoso. Harimo ibitunguru. Oya. Kwanza ikiro cy'ifu nangahe ubimenyera? Ja, sinibaza ko kirimo kabisa. Ariyo. Abanya bamwe bwatubura aho nta kiriyo. Nta ibitunguru. Raba ubu Uriyo. Rasiyo mwabonye ko kurongora bitagoye, rasiyo y'uyu munsi kwanza. Oya. Marezo. Uramuteye imigeri. Salama. Na marezo nihari. Hama rero Fanny Lavine na Norasike reka tubashimire kuko baratubereye icyitegererezo. Kuko Imana ihezagira babiri. Yego. Kandi nawe urazi ko wanyegera ukambwira ati bwana Mayeri rongora muhungu. Asha, Nanjye urabona narakubwiye ukuntu ufise bimeze. ubwoba bwinshi. Marezo yambwiye ngo mbanze ndongore ngo kugira nzomubere pana. Navuga ko ndamubesha. Icyo ubwoba ndi nabwo. Ni nabwo kubera ko akarorero nakaboneye ngaha. Usibye mayeri abandi bose barakuze kudusumba. Nzobyare ibirara hanze no mu nzu. Amen. Babyara ibirara hanze no mu nzu. Ibirara hanze ko ari ibisuma ariko. Mu mubyare mwuzuze umucanga wo kuri Tanganyika. Ariko mubyara abakomeye. Imana ibahe kubyara abazobapfiramwo ikimazi. Ameni. Ibahe kubyara abanyamashuri. Ikibazo rero, je kuvaho naturiye ibintu ntivyigera bishika. Dico Entertainment. Anatekereje. Umusore Yera uremera kwabira kimwe. Mugisha Isaac. Mugisha. Bwana Maheri, bwana Maheri. Genda cagukeza kwe. Thank you. Nibwo bwa mbere nkubonye uberewe man. Kameme. Yego kabisa, yego. W'umugabo. Banza kwerekana nyene yuko kaberwa. Ugira ugere ikirenge muca abagabo mu. C'abagabo mbere ngaha turi kumwe na pare ngaha. Pare wanje nawe ntitwaberewe. Sasa rero ikintu kintangaje kinteye n'ubwoba, bino bintu bihava bisiba. Mbonye ego mbonye hari abantu batariko baremerera, kandi nawe uri muri uwo mugwi ntiwatunganije. Mbo musanzwe ibintu byose twarabitunganije, ariko baratubwiye ati muze muzinduke, jameni, muze muzinduke. Urabizi ikibazo cy'iwacu, nkaje umudamu yazindutse muri salon, amatara aracika. Oya. Sha turacibwa none gasha twari kugira gute? Ay, ay, ay. Nk'abandi ngo babuze déplacement. Hari umukobwa rero yarize rero w'umukongomani, baya umukongomani. Ngo urubanza rurasiba. Yarize gushikaho uvuga ati none mbega yemwe, uyu mukobwa ndamuhendahenda, je ndamuhendahenda ati we tekana kizima, madame jewe nanje ataraza. We chéri wawe agasiba akabivamo, nanje chéri wanje akabivamo, antwara wewe. Iwa araria ngo hapana, ngo hapo ngo nakuchonga shantokaemo. Oya. Rero hari ukuntu badukanze. Ah, kumbe yagize ubwoba atahava acaza. Oya, hari ukuntu badukanze kugira basi abari mu kayaga batelefone banyaruke, ngo bakerewe buri mutahe, ngo twabihevye, ngo tuzogaruka hanze. Gusa urumva kugira abari ariko baraza abari mu kayira bahamagare banze. Abantu benshi urabona ko umengo bariko baridoga, ariko nta kibazo bariko. Niyo mpamvu nari mvuze ati manze ndakuvugishe gato, baraza kukumva mu buryo bwagutse. Ati vyoba bisivye ko mbona wari mu bantu bariko baridoga bavuga yuko Ntibyasivye, ahubwo bababwiye kuraganishwa bishobora kuba bihagaze. Gende mwiyegeranye murabe ko atabandi basigaye kugira ngo muze kutuvuga, hama duce tubaraganisha carimwe. Ego. Nivyanka naho uraca witorera uwo mukongomani kazi mwijabuki. Oya, Ah, mugabo wewe ubu yaje. yashitse. Yaje. Kandi n'uwo mukongomani kazi yashitse. Ahubwo vyase ngenda hajya kwidarapo bamfotore amazina rero état civil nizo wayibonye. Oya, muga kwidarapo wifotoje gusa utasinye wa muhungu. Hari ntuzoba uteye kw'igikumu. Cyangwa ifoto na AI ndiko ndasinya, ashobora ko nasinya. Pare wanje kugira. Ah, pare pare wa. Yitwa Bobo Fils. Haya pare kumbe nawe yitwa Bob. Yitwa Bobo Fils. Ah. Uno munsi ni mpaka inzoruhuka yambaye nkiyi. Turabe. Ntayiraza kandi shama yari yobegwa n'impeta kwe. Biri mu nzira. Yego. Hasigaye amasegonda imbere. Uyu muhungu ntakugora gapare. Minavuruga nawe. Urugamba. Nawe Urugamba. tugiye ku kazi ndakuburuga. Ntabwo kwe. Uyu aravurugana n'imvurugayi, noneho urabizi bahora bamwita Kirambo. Ehe, bora bora. Rero ndiko ndakubwira ikindi kintu kitoroshe. Harya akubera pare umuntu agusumvye ubwanwa ni ikintu gikomeye cyane. Aha twahaririye ngo abumwe yanse ngo nibwogira umugabo. Jesha ndibaza nti none je ko ntabufise nk'ubu ndi umugabo. Z'umugabo kwera wewe. Iki wabonye ko nokwera pare ntafise ubwanwa nk'ubu, ariko ca ndibuka yuko washaka nyobego. Kubera ubwanwa. Ushobora kunyoberwa gato. Abantu bagira amasura y'ibi même famille. Rero hari igihe hashobora uwundi muntu ari muri même famille y'iwanje akabona ubwanwa we arabufise, acavuga ati kumengo we ntiyari we ukuntu. Kibenga vyahindutse. Kandi kameme urabona nk'ubu nabere ciye mu bwanwa aca mpinduka rotero. Baca bavuga ati ujya si we. Sasa pare ndabona menga bamaze nk'abagira bahamagaye, ntimuhave mwongera gucererwa kabiri. Ndashaka kumenya kino kintu. Uyu muhungu waramuyagishije kugeza no kuri rya banga. Terme technique. Reka amahirwe yacu abagabo nk'aha yamenye ico mvuze. N'abadukurikiranye bakimenye. Ikintu cya mbere namubariye aje kumusaba ko ndamubera kare, wiyumviriye neza uje kurondera uwo ari we, ukaba utabyumviriye, subira inyuma ubanze ubaze umutima. Naramusubije inyuma, arasubira inyuma ariyumvira, mu nyuma aragaruka. Agarutse namubwiye ati uriteguye ko uzokwirikiza ibyo ndakubwiye, cyangwa uriteguye yuko tuzokwankana dupfa yuko ndakubwije ukuri? Ndabyizeye. Nakubali. Ubu rero guhera ku mizi yose gushika ahubwo ikindi cyongeye, nabanje kumujyana muhira ndamwereka uwo tubanye. Ajya urinze ubona ubuhanza butobotse ntiba yamenye inzu. Yego. Arabanza aramubona, ntiganire nawe akubwira ingene tubaye. Ni hasi hejuru hirya no hino n'ibikwirikira byose nawe. Nakumukiza Joseph. Umusore Ntwarubwira Amos, uremera kwabira inkumi Manirakiza Lerinde bakubere uramushima neza. Inkumi Manirakiza Lerinde, uremera kwabirwa n'umusore Ntwarubwira Amos bakubere umugabo w'ushima neza. Ego cyane. Nyamara ntabyo yumvise. Ego cyane ndabyemera. Mwe mwamwumvise umugabo? N'umuhungu ntitwamwumvise. Ego cyane ndabyemera. Dukurikije ibyo basabye, duce kwasomera icesi impapuro ziberekeye, tukongera twamenyesha urwo n'amabanga y'ababiranye, twavuze tubaza ko bashaka kwabirana. Umwe aje kwemera kugira turemeje icesi ko babiranye mu mategeko. Dukurikije bene kuranguka hejuru turicaza urupapuro mbere ya Ndarufatiye Jean Bosco na Habyarimana Francine, tumaze kubimenyesha ababiranye n'ibyana byabo, dushaka kumuhamwe nabo. Nubatwaye nka Mwe mwanditse. Ugiye nje. Baramunda kandi si ubu banza mutangamu. Kuremera kwabira inkumi y'Imana Claudine bakubere. Oya, oya, oya. Mwadukingiriye, ariko arafotorera hariya umukamera. Tumaze kumenyesha. Mufatire kuwa shapu. Gukinira komedi neza. Hajya nyine. Murongo yagiye mu gitigiri cy'abarara bari aramurongoye we, aramurongoye, aramurongoye Mayeri, aramurongoye, agiye mu gitigiri cy'abarara bari gusa. Mayeri, prestasiyo ibisigaye nubwo wobyihota birakwiye na mu nzu umugore yibaruke arondoke ibibunduguru n'ibibuguru. Abana nyo. Nako ni abana. Tugende hajya nyine. Tugere kwipatira zaje. Hano niho hari nziza nazino. Yewe Mayeri we, birabaye. Afete diko bayahaga yabivuze neza. Mu bisanzwe iyo umupasiteri bamuhamagaye kugira aje gusenga, uba umutesheje gukora ikindi gikorwa. Rero raba unyarutse kubera urabona. None uca ugira ko ubunyene ni oya nyarutsa niruke mu gikorwa. None uca ugira ko Hageze. Wari warezegamye mugana ivyo Maye ubaye mu bugara bw'igihe kinini, inyota yari mu kukumara kabisa. Yari mu kunyica, yari mu kunyica. Canke nawe wagira gutyo ugasimba. Oya. Kw'irobine ukavoma ko duki. None ga yemwe ko twagendanye je ntunzi. Oya ndakuzi nk'umwana mwiza vyose. None umugeni ari he? Je umugeni sinoronka ijwi atari adahari. Sheri ngo hano. Abanza aze. Rega si urumogi, je mfise umugore mwiza. Ego sha. Umwe ehe mwamubonye? Wow. Sinzi wavuze ngo urumva. Norasike ntibakunda kukavuga ngo igitangaza cy'umugore. Ubundi urya ni igitangaza kuri we. Igitangaza cy'umugore nuwo. Kome ngagiye mu kuboko kutari kwa kama. Yesu we ndagufasha. Oya. Turacyavyiga, turacyavyiga. Hanyuma ngo tunyarutse ugende utaramenya naho umugeni. Ega iki kimetimeti urabona muvugisha ukuri. Oya bavugisha ukuri. Bavugisha ukuri kabisa. Jewe no bivuga nkabivuga nabi. Hanyuma ngo wavuta hano muhira be bakubwiye iyo hageze mu busazi kuguririza urahaza. Oya reka ivyo bintu tubivuge. Ntitubivuge kuri. Okay, ni sawa. Sawa. Mahera ariko aratubwira ngo uri umukobwa w'igitangaza. Ubyakira gute wumvise umukunzi wawe ashobora kuguhayagiza mu bakobwa ibihumbi vyinshi bari mwa kino gihugu, akemanga yuko urenze? Cawumva nyene ko Nta biro wumvise vyongereye nka 60 maye mwiza imbere n'inyuma kabisa. Ni mwiza pe. Biranarenga. Mwiza kuko ahubwo nuko ata mukobwa umwe nko mu bo twahora tuvugana yaje ngo abaserukire. Yari kurira. Hariho naciye kwa yari kararira. Hari abo mwahora muvugana wumvise yamugufati afashe Oya, ingingo nibo ariko bahoze bavuga. Ah, Aye. uwo bakina uravyemeye? Ah, Uwo mwakinye kanjenje? Oya, ntitwakina, twaravugana gusa. Aho noba ndi umurozi ntavugana n'abantu. So je numvise no bakeza, ariko umugeni mbanza namweretse akabazo kamwe mbere yuko ndakugarukako. Uno muhungu mugiye kubana nako n'umugabo, mbabarire ndiko ndamukorora igarani, ni umusitari akora ibintu vya filime n'ibindi bintu byinshi. Bano bantu rimwe na rimwe ngo bagira igikundiro, ugasanga nko barakundwa n'abakobwa benshi. Ntabwo bufise ga mwana mama ko ejo yoja gukora tournage ntata? Oya, je ntabwo bafise. Ni igiki wizereye kuki gituma utagira ubwoba? Eh? Wizereye kuki gituma utagira ubwoba? David arankunda. Ico conyene? Okay, wow. Mai, ni iki kiguteye gufata ino ngingo mwa bino bihe? Sha, mwa bino bihe diko ego nta mafaranga menshi tuba dufise, ariko kubw'umutima urakora ikintu. Musanzwe umuntu wese asaba Imana imuha umugore akunda kandi amwubaha. Urumva impamvu nakubaje na kino kintu, maye? Abasore benshi muri industry, abenshi ngo bifitiye aba diaspora, abandi nabo barabivuyemwo, kurongora ngo si ubu, bazobanza bitereke. Hari n'abavuga ngo rya jambo ngo nta gikwena nakunda cane. Wewe uraciye ibiziriko, kandi koko imyaka si ikirenga n'uburyo bushobora kuba atari ikirenga. Kubera ko utakunze umu diaspora gapere, ukaba wikwegeye uno murundi kazi kuri konti ashobora kuba atari miliyoni 100 afise. None jewe nakunze uyu nyene, abandi nabo niba bakunze aba diaspora, bakunze abo nyene. Kuko umaze gukunda umuntu wo mu diaspora afise amahera, akagufasha mukabaho neza, akakubaha, ni sawa. Biza kuba bibi mu gihe utwaye umuntu ukaja kumupresenta muhira, ugasanga bibi avyara mama wawe niwe bangana n'uwo muntu vyane. Barimo turabazi nuko ndi mu rubanza nabavuga. Hariho n'uwo nirabuswe hano. Asha, byari byaramugoye gato. Bababonye. Rero ndababwiye, je nk'amayeri je ndiyemera, abo dukorana baranzi, je ikintu cy'iwanje kibe gito kibe cy'iwanje. Kabe gato kaba kandi. None we wari ubuze mu diaspora wari kuzana kubera iki? Bari Kubera bahari. ko uriyemera. Nanjye nta mu diaspora nari mvise. Nimero itangurwa na rimwe nazifise nka zitanu. Ariko uravuga uti umwana wa plus 257 niwe nshaka. Uyu nyene niwe mba shaka. Mbona ngaha dufise indero ndundi, tutararonka indero iciye mu ndege. Rega urya bafise n'indero iciye mu ndege. Wa wundi amesuza amantu, urumva ngo twebwe muri Amerika iwacu ngo hari ukuntu ngo abapapa ngo turafashanya byose. Ugasa usanga reka guhekesha umwana muja mu ya gatatu ngo uko ari umunyamerika. Wala n'ukuri. So, dukeneye kugira ugire indero ndundi yuzuye. Rundi kunda ivy'iwacu kwanza, baraduhamiriza dukunda ivy'iwacu. None ndeke gukunda ivy'iwacu nze gukunda ivyagiye mu nda y'indege hariya? Ivyo twabihebeye iva mutima w'Uburundi, nagenda arongora. Uramuvutse. Bisaba urumva urongoye mu diaspora, hari igihe ega aba ari muto gusa akaba arashaje gusa, bisaba ujye umutima amenyo ayimba hajya agendera mu kirere. So source, hari ikintu bita source de motivation. Ikintu cakumotivye neza na neza kindi ni icahe? Bo motivation yo kuba kwanje, kera narinze tinoni je naraba amahera turonka akazi dukora, aba none aha je nozana nk'umugore kwe, ariko Norasike niwe twara tujyana ubwa mbere mu biganiro yohetse amabegi. Gusa yaransivye igarade gato gusa, ntacyo twarajyana. Twese twafata taxi, mbonye arongoye nza mbona rose n'umuduga ariho, ndavuga ati: "Ah, ka kantu karakora." Anarongora icamamare. Arongora icamamare. Kandi rero ca ndavyiga ko neza, burya barya abantu muri solution couple, Fanny Lavine na Norasike, abantu benshi babigiye ko kurongora baba star, tubivuge. Abantu benshi bararongoranye kubera babonye ijya couple irongoranye, kuko bakirongorana bavuga ngo. Ni content bariko barakina. Ego. Ariko ubu babanye neza. Uti rero kubera iki abantu duca twihuta kurongora? Iyo tugiye muri tournage, bobo bari umugabo n'umugore bari hajya. Bavuze action, uzobona basomanye. Nawe utagira uza gushika usoma muhira, ushamva ko bishobora. Aya Fanny na Ntare niko babana. Bavuga ngo action, babanza bagasoma. Baca basomana, kandi biba biri mu rukundo. Bagasomana, mugiye mu gitondo bahejeje kunywa icayi bagasomana, mukaja mu modoka bagenda barasomana. Mugabo musa nibuka sha turiyo je nawe baturisha imibu vyakomeye. Baraturishije imibu. Ndavuga ati weho Diko, ndavuga ati Muga Diko nkora ngaho uragize neza. Baraturishije imibu nuno muhungu. Naravuze ati Diko we birapfuma uza gushika usoma muhira, naye nanjye nsoma ikibamba. Yego. Reka. Mahoro narongoye. Yarongoye Mayeri. Warongoye rero aho. Aho ni sawa. None intererano y'isigi. Musigire na 10 rega Sigi muhungu intererano none. Intererano. Oya, je intererano n'ukuri. Y'isigi. Wow. Intererano je. Egera hano, egera hano. Egera hano. Yimpe. Ewe. Yimpe Egera hano kabisa. kamera ikubona. Intererano. Wow. Ariko amaye. Wow. Siga je. Oya ni sawa. Uyu ni umukunzi wa Mayeri. Wabonye umufana. Kamera ngiri. Uyu ni umufana, abandi muribeshya. Avuye kudandaza amagi. Urazi rero ngaha. Erega ngaha banza ugume hano Banza gatoya. ugume hano. Witwa gute bagende bakumenya? Bagende bakumenya. Je amazina yanje ni Espoir gira neza. Espoir. None urazi yuko ngaha ushobora kuba ukoze ikintu wita gitoya mugabo ukoze ikintu kinini. Ni kinini. Erega harimo ibitunguru nk'inusu. Harimo ibitunguru. Oya. Kwanza ikiro cy'ifu nangahe ubimenyera? Ja, sinibaza ko kirimo kabisa. Ari Nubwo bamwe bwatubura aho nta kiriyo. Nta ibitunguru. Raba ubufu Uriyo. ubufu buriyo. Wow, iriyo. 3000. Hariyo ikiro n'inusu. Ababoki ry'iminsi. Rindira, itomati z'500, igitunguru n'ifu y'ivyema. Yo, na Na cohoha. Ration. Mwabonye ko kurongora bitagoye, ration y'uyu munsi kwanza. Oya, iki ni yumve iki ni ikintu maye utaruzi. Iyi ni signe y'umugisha. Iyi ni signe y'umuntu. Ni uburyo Imana ikunda urugo. Raba cenga, hari ibyo waruzi. Ntavyo nari. Y'abantu. Kandi Mbega merci beaucoup. Imana iguheza kure cyane. Marezo. Uramuteye imigisha. Salama. Na marezo nihari. Hama rero iko twariko turavuga. Fanny Lavine na Roas reka tubashimire kuko baratubereye icyitegererezo. Kuko Imana ihezagira babiri. Yego. Kandi nawe urazi ko wanyegera ukambwira ati bwana Mayeri, rongora muhungu. Asha Natwe jana turabona narakubwiye ukuntu ufise bimeze. ubwoba bwinshi. We mayi ubona hari ico mbaye se? Ubona hari ico mbaye? Oya. Ko gutera utagata. Najya mu minsi mundindire ngiye gutagata. Kabisa. Mare ngo hano. Amarezo niwe agiye mare. Mare ingo. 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 Ivyo kwiteruza abana atari rwawe. Guterura abana b'abandi. Marezo yambwiye ngo mbanze ndongore ngo kugira nzomubere pana. Navuga ko ndamubeshutse. Mare. Uri mu bantu numvise bafise ubwoba bwo kurongora. Ubwoba ndi nabwo. Ni nabwo kubera ko akarorero nakaboneye ngaha. Usibye Mayeri abandi bose barakuze kudusumba. Ego. Mugane. Nabonye impfizi zari zarite. Wabonye pari uko angana. Pare wa Pare wa Mayeri. Ingo. Pare wa Mayeri uko angana niko abarongoye no munsi bangana. Barakuze. Oya pare nawe nyine aracari muto. Oya, aracari muto. Kuri wa mushinga nawe ndabuswa. Mugabo si none ga mugamare urabira ku bandi canke wowe uraba play wawe. Erega iyasa ryawe riragiye. Ushaka gutera imbere cyangwa ushaka kugira kucishitseko, banza urabe ibyo abandi bakoze, uciteranya na gahunda zawe, ucitora inyinshi y'ibyo ugiye gukora. Wa ukavuze neza. Iyasa ryawe rero Mayeri Ararongoye. Teranya nawe n'ibyawe nta mugeni ubonamo. Iraneranye ibyaba, keneranya n'iby'abashaje, keneranya n'iby'iwanjye. Icyo nzotora nimba ari ukuba padiri, nzoba padiri. Oya, Nimba ari guta ibyo padiri biraza kugarukamo. Oya, ntegerezwa kurongora. Ukuntu nabibonye bakabyinagina. Ryari rero ryari. Wewe wenda turanasenga. Gusa ikintu cya mbere kurongora bivana n'utwaye. Mayeri nimba uno munsi arongoye atitaye amahera menshi, atitaye ubutunzi umukobwa afise, ni kubera ko azi ko babanye banyugwa n'ivyo bafise. C'est bon? Nimba banyugwa n'ivyo bafise, naje ngiye kurondera uwunyugwa n'ivyo mfise. Bisigura yuko ujya ufise uno munsi atari we. Uri si? Uramubaza. Naravuze ko agiye kumurondera. Kandi nkaba nzi ko Erega, Mareza tica yagaragara. Ikivyemeza ni ukuba nagiye gusinya, nico cemeza ko namaze kubitamo. Nimba naraja gusinya, c'est-à-dire sindavyemeza. Mayeri rongora sha aheza. Bature kumugisha bature. Yani bature kumugisha. Umuvyeyi asa n'uwo. Amen. Nakana umuvyeyi asa n'uwo. Kandi ugiye kubivugana pare ahari nk'ufashe inkingi. Umuvyeyi asa n'uwundi pa. Ya. Bature kumugisha. Muzovyare ibirara hanze no mu nzu. Amen. Bavyara ibirara hanze no mu nzu. Ibirara hanze ko ari ibisuma ariko. Ha, nako imodoka zirara muzogira hanze. ibirara hanze no mu nzu. Muvyare muvyare mwuzuze umucanga wo kuri Tanganyika. Ariko muvyara abakomeye. Imana ibahe kubyara abazobapfiramwo ikimazi. Amen. Ibahe kubyara abanyamashuri. Kandi bavyara abakomeye bake. Abanyabwenge. Ikibazo rero je kubona turi ibintu ntibyigera bishika. Wari wavuze ngo ikibutura. Bane nawe bature ko amajambo abiri. Duce tugaruka ko. Hari indirimbo ivuga ngo mwahuye na vyinshi mu rukundo rwanyu, muhura n'ibikomeye muri urwo rugendo rukomeye, mwagize ababahama, mugira n'ababahanura, mugira abagenzi beza, mugira n'ababanka, yamara ivyo vyose mwarabirinze murashika kuri uyu munsi utatsi vyiza. Abavyeyi twakoranye, umuryango utera impundu, inshuti n'abage mbandanye. Wabivuze none ikibutura. Ino muririmbye kwe. Pare n'umuririmbyi akomeye. Arakompoza indirimbo, ni n'umukinyi wa sinema. Wow. Nashatse kwerekana igituma natoye n'umukinyi wa sinema ko abakinyi ba sinema harimwo abantu bazima ushobora gutora akakubera pare kandi akaguhanura ibintu. Bafise n'ingabire nyinshi. Bafise n'ingabire nyinshi. Nuko rero vyagenze. Je nasavye ko batura ko amajambo abiri kuko ndamaze kumenya jewe akamaro n'uburemere bwo kwatura ijambo. Urakoze. Ikintu cya mbere no babwira, kubaka urugo si ugusemagura amasoro. Kubaka urugo si vya bindi mwari mumenyereye ngo ndavuze ngo jewe ukambesha ukagenda. Niwabesha umugore ikizova muzokibona, nawe niwabesha umugabo ikizova muzokibona, ntikizoba ari ciza. Ivyo ndabatura ko navyo, genda murambane, mumenye yuko ari mwebwe babiri bo kugira ngo mwiteze imbere no kugira musubire inyuma ni mwebwe nyene. Harya indani mwavuze ngo ego cyane ndavyemeye, ntituzogaruke harya muvuga ndavyemeye yuko tuvanye. Muriko muranyuma, genda mubane akaramata, mukundane, muvyare muvyagize, mugire ivyona n'ivyonona nkuko Marezo yabivuze. Hanyuma nimwamara kuvyara mushire Imana imbere. Kwanza wanashaka guhera uno munsi mushire Imana imbere, ibabere inkingi z'urugo rwanyu, ibisigaye vyiza bizokwizana muzobibona. Asante sana. Merci beaucoup. Yaba ndiwe mbanavuze ngo amen. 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 Bavuze amajambo y'ubwenge. Nashimye pare wanje n'umugenzi wanje Marezo. Hariho na mukuru wanje ujya. Yego ndamubonye twamubonye. Nawe ne ndamushimira cyane mbere tutera famille. Rero hampande wowe wari wavuze akantu ngo kibutura ngo ndagihende. Ahubwo nyene ndagahende. Tunahereza ugahe wowe ugihende. Mbo wowe si ndagahende ni ndagihende. Mu bisanzwe jewe ikintu nobabwira ugisigire nde. Ndafise abantu b'abagenzi bigumije. Marezo naco nomuha kuko yararindiriye ndongore ngo nzomubere pare. Uyo ndamukuye. Hari ujya mu photographe muhinga mu byo gufotora Bobo. Naco no Bobo ntarabaseriye. Bobo naco no muha. Bobo aseriye ku ma video n'amafoto. Nukuri hariho umuhinga mu byo kwakira ikibutura. Ariho umuhinga yiyakiriye. Uwugiriye wese amuhereza. Uwo nawe ninde? Urumva? Ntuze twaramubonye yarongoye igiheko. Ahereza Amedi. Norasi karongoye aha Amedi. Wewe urongoye uhereza Amedi. Mbe hariho n'umufana yakimusabiye ati ikibutura. Uziko na je nagisigiye Amedi. Je nanje maze kubona ari umuhinga mu byo kwakira ikibutura. Kana Amedi nta mahera ndagusumbya bro. Ngoranze ukampemba. None nawe muri mwana nawe ugira ukuri ica gatatu. Aha no fashe ikibutura aragiye uyundi muntu. Nacakire. Hama nihaza undi akakimuha. Tuzoce tuvuga ati wewe wiyakiriye niwe patiri tumusabire isuminari. Noneho umengo yize isuminari. Amedeze mw'iseminari anava mu muryango w'abahere. Ego ava Abapatiri. Erega abarevi mbe babita abarewi canke abarevi? Wari umuryango w'abaherezi, rero nimba bava mu muryango w'abarevi, nukuri raba kwa Dawudi w'abagura 1000, nawe ugira akantu, uwo niwo ndagihaye, Amede niwo ndagihaye. Birumvikana cyane. Ndakimuhaye. Hindukira urabe umugabo wawe, umubwire ijambo rimwe. Mbwira. Kuba duhejeje. Atanansomye rega, hariya ntiyansomye. Ego, kandi nyene Ntiyansomye, yanyivye. Akajambo kamwe. Mbwira akajambo, tell me my baby. Ego, vuga, hindukira murabane, umubwire ijambo rimwe. Uku. Ego. Shako banzi muri ciné, ubu muzohore mu cinéma z'abagabo n'abagore, ndi romantique, azoza aranyize. Mayeri ari romantique sana. Mbwira. Birasi. Ni biranze. Birasi. Tangura wewe naco. Oya sha, jewe noba mbeshe, jewe no kuresha. Namubwiye ko ndamukunda hama tubane, nta bindi namubwiye. Sawa rero naje. Je rero ikintu corenga ngaho nuko nyene. Je naje ndamukunda. Hariya mwasomanye nabi. Hariya. Mayeri umuntu atavuze ngo action ntibikunda. Ngire marure Ready. mvuga action. Ready. Muce mugende. Ready, 1 2 3 action. Mwah.